Það var hér á hýðagrænum Hásteinsvelli í Vestmannaeyjum sem leikið var til úrslita á selmótinu þetta árið nema hvað. Þessu árlega móti í Eyjum líkur á úrslitaleik í flokki A-liða en að þessu sinni voru það FH og HK sem leikur til úrslita á hinum magnaða Hásteinsvelli og áhorfendur fjölmarki sem fyrr. Þetta toppurinn að koma til þennan leik. Já, þetta eins og úrslita á heimsmeistaramóti. FH-ingarnir byrjuðu betur. Og Viktor Helgi Benediktsson skoraði fyrsta markið. Sjáuði þessa spinnu. Þetta gargandi snilt. En hágámenn gáðust ekki upp. Þeir sýndu líka snildar tildrif. Sveinn Aron Guðjónsson. Já, leikur með Barcelona. Sjáuði þetta skot. Svona á að gera þetta glæsilega gert. 1-1. En Jónatan Ingi Jónsson. Límið eða bara Lionel Messi lagði upp næsta mark fyrir FH-inga. Strákur sem á framtíðina fyrir sér. Sjáu þessa takta, þetta gerir hann alveg á magnaða máta, leggur boltan og Jakob Martin Árkísson skorar og þá eru FH-ingar sem fögnuðu sigri að þessu sinni 2-1 í hörku skemmtinu og leik. Háká menn ekkert sigri en auðvitað verða menn að tapa, jú og einhverjir að vinna. Þökkum fyrir okkur, sjáum þetta á Akureyri í næstu viku.